ʻOluʻolu kākou e pule i ko mākou Makua i loko o ka lani. ʻAe iā mākou kāu poʻe kauā ke ʻākoakoa nei i nā hola o kēia kakahiaka. No ka hoʻomaikaʻi a hoʻonani aku iā ʻoe i kou aloha nui no mākou. Ke nonoi aku nei kāu poʻe kauā nei i mua ou e ke Akua, ʻoluʻolu e ke Akua, nāna mai kou ʻUhane mau nō pāka iā mākou. I ʻākoakoa i holo i kēia kakahiaka i ko mākou home, a nāu ke Akua haʻi iā mākou ka ʻike a me ka naʻauao no kēia papahana a mākou e kūkākūkā aku ai. No laila ke Akua, inā he mau hemahema i hoʻomanaʻo ai no mākou ke Akua, huikala mai iā mākou pākahi. Kiaʻi ʻoe iā mākou i ko mākou hui ʻana i kēia kakahiaka, i ko lākou haʻalele ʻana mai i ke Akua, ʻo ʻoe pū kekahi me lākou, hoihoi ʻoe iā lākou ma ko lākou mau home me ka maikaʻi. Nāu ke Akua e kiaʻi iā mākou a pau ka ʻohana ma ʻaneʻi kekahi, a ma nā wahi a pau o ka pānaʻu Hawaiʻi nei. Kēia ka loa pū, ka leo pule a kāu kauā wahine nonoi haʻahaʻa aku nei, i ko ka inoa kāu Keiki ʻo Iesū Kristo ko mākou Hoʻōla, a me ka ʻUhane Hemolele ko mākou Kōkua. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo kia. Hiki nō te te hoʻolohe pehea aku nei lā, ʻaʻole, ʻo ka ino kani ʻana. A, maopopo iā ia ka maikaʻi, ua lohe ʻo ia ala. Pehea, pehea ka ua ʻau ana maikaʻi no ka mea nō i hoihoi loa, eh? He nani nō, he. I hoihoi loa. Mahalo i me kaʻu i ʻōlelo aʻe nei iā kākou, e, ma mua. I loko o nā papahana a pau kākou e mamake nei e, e hoʻoneʻi mua a i ʻole kōkua i kekahi me kekahi. ʻAʻole kākou e holopono nā hana inā Inā kākou e ʻaʻole noi ke Akua, e noi. ʻAʻole noi, ʻaʻole kākou noi ai, ʻaʻole holo pono ana nā mea a pau. No laila, hiki maila ʻoukou, ko ʻoukou manaʻo kēia e kūkākūkā ai kākou, ua hiki nō kēlā. A na ke Akua nō e haʻi mai ka mākaukau iā ʻoukou mea he poʻe keiki kākou a pau loa na ke Akua. Nā hanihani i ka honua nei nā mea pū. Aia, he moʻolelo paha ka ʻautu, walaʻau mi nō ʻoe, a ʻo, ʻo, Nene wale o ka lohe ʻana i kou leo, ʻo ia nō. Ka mea nui nō, e like me kaʻu i hoʻākāka ai nei. A inoa, noi, noi mua kākou i ke Akua, e? I ko kā kākou ola ʻana, ko kākou hele ʻana ma ʻō a ma ʻaneʻi o kēia honua. Ko kākou kiaʻi kēlā. Mālama kiaʻi iā kākou me he Akua aloha hoʻi. A inā mūhemahema i me ka ʻami noi i walaʻau aʻe nei ko ka leo pule, nāna nō i huikala mai. Nāna huikala mai iā kākou e poʻe hewa wale nō kākou a pau loa. A i ko kākou ʻākoakoa ʻana i kekahi kakahiaka, hauʻoli nō i wau no ka mea, ʻaʻole wau i maopopo pono, pono loa ke ʻano hui ʻana kākou, ʻo ia hoʻi, me kēia nā kākou manaʻo, e, kūkā, kūkā walaʻau, walaʻau me. He mea, he mea waiwai ko kākou nā poʻe Hawaiʻi, akā inā ʻaʻole kākou e ʻawe like i ko kākou ʻike me ka naʻau me kekahi kekahi ʻaʻole maopopo ana. No like me ʻoukou he poʻe kumu kula ʻoukou, e, he mea maikaʻi kēia e lohe mai nā haumāna. I nā mea maikaʻi, e, a ʻoukou e hoʻi hou aku ai, wā e hoʻomaka ai ke kula. ʻO kekahi mea maikaʻi ʻoukou e e aʻo i nā keiki, ʻo ia e hoʻomau ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, e hoʻomau ʻia nā mea Hawaiʻi. A ka mea nui nō e, e ʻo ka noi, e, ka noi nō ka mea nui. Noi, he nui nā kūpuna o ia ʻāina aku, ʻāina aku, he naʻauao nō ko lākou. He mau mau hana noʻeau nō kā lākou. A inā lākou makemake e hui like me kēia kākou e hui nei, a maikaʻi. Yeah. Yeah, maikaʻi kēlā. Walaʻau hoʻopaʻa mai haʻawina. ʻAe, ʻae, hoʻopaʻa haʻawina i mua ʻano. A maopopo iā ʻoe, he ʻano haʻawina kēia. Hoʻokani ʻia ma ka lekiō, KCCN, ma lalo o ka leo Hawaiʻi, a lohe ʻia e nā haumāna, a me ka poʻe hoa kamaʻilio, ka poʻe hoa kūpuna, ʻae, hoʻolohe nui ʻia kēlā papahana, no ka mea ma laila nō ka nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lekiō kēia mau lā. A hoʻohana nā kumu i kēlā papahana ʻo Ka Leo i haʻawina na nā haumāna. I mea hiki ke aʻo i ka pilina ʻōlelo me ka huaʻōlelo i loko o ka papa, akā ʻo ke kani a ka leo o ka poʻe kūpuna, ʻokoʻa nō. He ʻokoʻa a pono hahai hoʻopili iā lākou. So, mahalo iā ʻoe i kou ʻae ʻana mai. Ka mea hiki nō iaʻu ke walaʻau hiki nō, e. Me he nui wale, he nui nā mea noʻeau a nā kūpuna i waiho mai ai nā, iā mākou, ka, mākou nā, nā keiki, nā moʻopuna nō hoʻi, he nui wale. Akā naʻe, ʻaʻole i hoʻolaha ʻia no ka mea, a. Like me ko mākou noho ʻana ma Niʻihau, ʻokoʻa nō ka noho ʻana ma ia ʻāina, ʻokoʻa nō ke alakaʻi ʻana. Ka haipule ʻana, ua like nō. Ua like nō ka haipule ʻana ʻo ka hīmeni, ka pule ʻoe, ka ʻoe, ia mau ʻano. Ua like nō ma ka hoʻomana ʻana, ka ka inoa ka hoʻomana, he ʻokoʻa nō, akā naʻe, hoʻokahi nō Akua. ʻO ia nō. Hoʻokahi nō Akua. Ma laila mākou e aʻo mai nō nā mākua. A ʻo ia hoʻi kēia, ke mākou, mākou nā keiki o ka mākou mau ʻohana o ia mau ʻano, a ʻaʻole haʻalele i ke Akua, mālama i ke Akua. Kēlā ke aʻo nui a nā kūpuna i aʻo mai ai. A ua waiho mai nō lākou kekahi mau mele a kekahi mau hīmeni nō a lākou i haku ai me nā pule. Mākou e noho nei kēia manawa ke, ke, ke pule nei mākou i nā pule a nā kūpuna i haku ai. He ʻano pule hoʻopaʻa ʻē ʻia, ʻAe, na haku lākou i ʻē hana. ʻia. Kā mākou he hahai wale nō. ʻO ia. Uhi mai lākou kā lākou mea ke e uhi mai ʻo ia hoʻi nā ʻōlelo a ke Akua. Ka ʻōlelo a ke Akua ʻo ia kā lākou i uhi mai me mākou. A na mākou e hoʻomau aku. ʻO ia. ʻO ka helu ʻana i ka paipai, helu ka pule i ia mau ʻano. He aha ke ʻano o ka pule ma Niʻihau? Ke ʻano o ka pule ma Niʻihau, he haku, he pule haku me kēia, e walaʻau liʻiliʻi ana nō wau ma ka mea noi paʻa ʻia, he nui wale, he nui wale, akā, lawe mai nō ma ka mea kūpuna ʻo ia i kēia, ʻo kēia pule lanakila. I loko kāu hana e me nā kumuhana, a wehe ʻoe i kāu kumuhana me ka pule alakaʻi a ka Haku, a loaʻa mai ka hīmeni, a loaʻa mai ka haʻawina pela, a pau kēlā, a noho mai ka ka pule, ʻo ia kēia pule e, e pani ana kākou i nā haʻawina a kākou i noi ai i ke Akua i kā kākou mau mea makemake. A ka, pa, ka pule kēia i hoʻopaʻa pela i mākou mai ka wā liʻiliʻi mai nō, ʻo ia ʻo Lanakila me kēia ka, ka pule ʻana. Ke hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe, e Iēhova, ko mākou Akua, a me Iesū, ko mākou Hoʻōla, a me ka ʻUhane Hemolele, ko mākou Kōkua. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. A kēlā ka pule. E kapa ʻia he lanakila. Kapa ʻia he lanakila. Kēlā ka pule. Pule nui. Nā pule a pau a nā mākua, nā kūpuna i haku ai. Mau pule ʻihiʻihi ko lākou ʻano. ʻAe. Hoʻohana mau ʻia. Hoʻohana mau ʻia. Akā naʻe, ʻaʻole hoʻomau ʻia nā pule loloa. Loaʻa nō kekahi pule loloa ʻo ia e helu ana, pule ana nā kūpuna no nā ʻāina, ka ʻāina, ka ʻohana, me nā haku ʻāina. ʻAʻole hāʻule ko lākou leo pule no nā haku ʻāina. ʻO ia. A ʻo ka haku ʻāina o kēlā wahi i kēia manawa ʻo ia. I loko i kekahi pule a lākou, hoʻomaikaʻi ana lākou i ke Akua, kolo ana kā lākou mea i noi ai, e like me ka i hoʻākāka mua ʻia nei, ʻo ka wai. Noi lākou i ke Akua i ka wai. Akā, i loko o ka leo pule, loaʻa kēlā mau mea hoʻomaikaʻi ana i ke Akua. A noi i kou mea e ʻimi ai. Loaʻa mai kā lākou mea i noi ai, hoʻomaikaʻi hou lākou i ke Akua. No laila, kā lākou poʻe leo pule, he ʻihiʻihi, ʻihiʻihi kā lākou leo pule. I kēia manawa, ʻaʻole mākou hoʻohana, hoʻohana nō mākou ma nā mea liʻiliʻi, ma nā mea pōkole, hiki ai ke hoʻopāpela. Kekahi poʻe pule loloa loa no ka mea, he nui wale kā lākou nei e noi e hoʻomaikaʻi nei i ke Akua, ka loaʻa ana iā lākou, kā lākou mea o ka noi ʻana. ʻO nā kahuna pule ka poʻe hoʻopaʻa i kēlā pule loloa. ʻAe. ʻAʻole paʻa i ka poʻe a pau. Kēia manawa, ʻaʻole poʻe hoʻopaʻa. ʻAʻole poʻe hoʻopaʻa. ʻO ia. ʻAe. Ua. ʻAʻole hoʻohana hou ʻia. ʻAʻole hoʻohana hou ʻia. Ua kākau ʻia kēlā ʻano pule? ʻAe. Ua, he kumu nō paha, e. He kumu nō paha. A ma nā mea pōkole nō kā mākou hoʻopaʻa nō. A ka pule nui mua loa nō ʻo ka pule alakaʻi a ka Haku. A i loko o kēia poʻe pule loloa, e noi ana nō, e hoʻomaikaʻi ana lākou i ke Akua no nā mea a pau, nā poʻe i haʻalele ka ʻāina. Ke ke noi nei lākou i ke Akua, hoʻomaikaʻi i ka ʻohana, ua neʻe mai ka ʻāina mai a noho ma waho nei, i loko o kēia poʻe leo pule, loaʻa. Loaʻa kēia. Hoʻomaikaʻi e hoʻopale aku iā lākou. Hoʻopakele iā lākou, kiaʻi iā lākou. ʻO ia, ʻo ia poʻe, ʻo ia ʻano manaʻo ko loko o ka pule. ʻAʻole mea hou aʻe ma waho, ʻaʻole. ʻAʻole lākou loaʻa ia mau ʻano. ʻAʻole lākou hoʻohana, iā lākou neʻe ai i kahi ʻē, ʻaʻole lākou hoʻomau. Pehea lā? Ko lākou neʻe ʻana kekahi poʻe mālama nō paha, kekahi poʻe paha mālama, pehea lā? ʻAʻole maopopo. Ma, ʻo nō ka i maopopo, he ʻike, he, he loaʻa, loaʻa ka pule. Kekahi mu, kekahi manawa nō hele nō i kiʻi, heluhelu. ʻO ia. Nāna e aloha nō. ʻAe. Aloha nō nā kūpuna, me a mākou ʻike iā lākou, ʻoi lā lākou, he inoa wale nō. ʻAe, ʻae, ʻae. Ko ka ʻike ʻana iā lākou. Kupuna kahiko paha kēia. Kahiko loa mai ka makahiki 18 a ʻoi, e, 18 makahiki a ʻoi, 1892. Loʻi iā ʻoe ka puke no ʻAe, ʻae, loʻi iaʻu, loʻi iaʻu, ke ʻoukou makemake. Kahi manawa he mea hoʻonanea ka heluhelu wale ʻana i kekahi manawa kiʻi nō hoʻonanea nō iaʻu nō. A kekahi poʻe puke ai koʻu keikināne mea. Haʻi ia no ke ʻano ʻaʻahe i loaʻa ka pule iā ia, a ka ʻohana, kekahi poʻe loaʻa no ka mea hīmeni a lawe nō ia i kaʻu puke a iā ia kaʻu poʻe puke. Na koʻu kauāne nāna i mālama a iā ia ka moʻolelo, ka kūkulu ʻana ka hoʻomana o makahiki, ʻae, 18, 18 93 makahiki. ia manawa. ʻO ia, hoʻokumu ʻia kēlā hale pule. Hoʻokumu ʻia ka hale pule o Niʻihau hoʻomana iā Iesū. ʻO wai ka ke kahuna pule nāna i hoʻopaʻa, hoʻokumu kēlā hale pule? ʻO Tūtū Keale. ʻO ia nō. Tūtū Keale, ʻae. ʻO ia. ʻO ia, ʻo ia ka, ka mea nāna a me kāna poʻe nō i koho ai, e. Yeah. Like kēlā, me ua ko, ua koho ʻia iā lākou ma kēlā ʻano. Loaʻa ka poʻe nāna e hahai nui iā ia, e. Yeah. ʻAʻole nui ʻia me ka poʻe kua ma mua e hoʻomanamana kiʻi. Ma mua loa. Ma mua loa. Yeah, ʻae. A na Tūtū Keale hoʻohuli. Nāna i hoʻohuli iā lākou me ke hoʻomanamana kiʻi ʻana. Haʻalele lākou i kēlā hana. Haʻalele kēlā hana. Huli lākou i ke Akua. Ma mua kā Kūkū Keale ʻao ʻana. A kā Kūkū Keale nāna kēlā ʻōlelo, Hiki mai ka lā no waho ka ʻai. Iā ʻo ia kau i ʻO ia kēia au a a kui walaʻau ihola e. He ʻano wānana. E, he wānana. A ua kō ka wānana. Kēia manawa. Ka poʻe o ia manawa, ʻaʻole lākou ʻike kia i, i kēia manawa. Ka poʻe hou, kēia hanauna hou, ke ʻike nei lākou i nā wānana i wānana ʻia ai. Yeah. E, a kekahi ʻōlelo a Tūtū Keale i ʻōlelo ai a hoʻopaʻa i kuʻu māmā hānai nāna i mālama iaʻu i loko o kēia puke āna. Ua, ua loaʻa kēia ʻōlelo, walaʻau ia Tūtū Kauʻi. Maopopo oh, Papa Kauʻi. ʻAe. A walaʻau ia moke. Mea kekahi manawa lele mai ma ka, ma ka wēkiō o ka ʻae. A kahe aku, a kahe nui nō ia, e malia mamake wau au ia ʻae. Pehea lā kēia manaʻo, kēia nīnau A i ʻōlelo mai, hiki nō iaʻu ke ke hōʻike. ʻAʻole pilikia no ka mea, ʻaʻole kēia ʻano mea ma ke ʻano hōʻeha nei ka naʻau o kekahi me kekahi, ʻaʻole. I mea he wānana kēia, Tūtū Keale, kēia ka ʻōlelo, a ʻaʻahe haʻina. ʻAʻahe haʻina. He wānana wale nō, ʻaʻahe wale. Wānana wale nō ka ʻae o ka haʻina. Yeah. Na ka, nā mātū paha, hanauna hou e ʻimi i ka haʻina. Yeah. ʻO ia hoʻi kēia. I ko kēia puke koʻu māmā ai koʻu keikināne paʻa i nō paha iaʻu i loko. E ʻōlelo ana kēia ʻōlelo na Tūtū Keale. Hiki mai ana ka lā. Huli ana ke alo o Niʻihau i lalo. A ka moke ʻōlelo kēlā iaʻu, he kani he ka haʻina, ʻaʻohe haʻina. Kēlā na kākou paha o ke hanauna hou e, e huli ka haʻina. E? Huli ana ke alo i lalo. Huli ke alo i lalo. He aha lā ka manaʻo nui? Ke ʻike nei kākou, hiki mai ka lā, no waho ka ʻai. Ke ʻike nei mākou, no waho ana ka ʻai. He wānana, ua kō. A ua ʻike ʻia ka haʻina. Ua ʻike ʻia, e? A kēia hoʻi, ʻaʻohe haʻina. ʻO ia. ʻAe. Walaʻau māua moke ma ka wēkiō kēia e ʻae kēia mea aʻu walaʻau nei iā ʻoe. A ma hope ʻeia lā makahiki iā lāʻau nei. A kēlā, hiki kēia lā, ʻaʻohe loaʻa ka haʻina. E loaʻa ana. E loaʻa ana paha, e. Ka haʻina paha kēlā. Mālama i ka kumuhana. ʻAʻole maopopo iaʻu, ʻaʻole ʻo ke Akua. Yeah, ʻaʻole He noʻonoʻo kanaka ke, he noʻonoʻo kanaka ke. Yeah. A hana paha i ke kumuhana. Noi ke Akua i ka wai, e, pehea lā? Nā haku ʻāina no ka mea maopopo, nā ʻohana e mālama nei i ka ʻāina, ʻo lākou nō ke maopopo. Mākou nō hānai mākou. Puka ka ʻōlelo iaʻu, e, na kēia ʻiʻo ponoʻī nō. Puka ka ʻōlelo iaʻu, Male ʻoe i waho, no waho ʻoe. A ʻeha nō ka naʻau. Akā he kānāwai kēlā, ʻeā? A, na, ʻaʻole kēlā paha kāu i ʻōlelo i kou ʻiʻo ponoʻī, e. Na ka haku ʻāina kēlā ʻōlelo, e. ʻAe. Kēia na kēia ʻiʻo ponoʻī nō, ʻōlelo nei iā ʻoe. Male ʻoe, male, male ʻoe i kāu kāne no, no waho ʻoe. ʻO ia nō. A ikaika nō, ikaika nō ka ʻōlelo a ka ʻohana, he ʻiʻo ponoʻī, ke ʻōlelo ka puke Paipala, na ka ʻiʻo no ka ʻiʻo, na ka niho no ka niho. Nānā mai ʻoe, e, na ka ʻiʻo nō e hana ʻimi iā ʻoe, a na ka niho nō e nahu mai iā ʻoe. Nānā mai ʻoe ke ʻano kana. Poʻe kēia manawa, ʻaʻole lākou maopopo. E ke kumu, kekahi manawa, kiʻi wau i ka puke a koʻu makuahine. Heluhelu wau i ke ʻano poʻe. Mālili loa iaʻu kekahi hoʻomaopopo ʻana. E na ka niho no ka niho. ʻOe i loko o kēia walaʻau oʻu, a niho maila nō iā ʻoe. Kēia walaʻau nō kāu, a nahu maila nō iā ʻoe. A hau maila nō iā ʻoe. Nānā mai ʻoe ke ʻano. A pā kēlā mea maikaʻi e. Yeah. So ʻōloli nō, ʻōloli nō ke ʻano ka mau ʻano ka ʻāina. Aloha nō kekahi manawa no heluhelu ka puke, a ʻoe wale nō e. Na kou makuahine nō i kākau kēia puke? ʻAe, ʻae. Na, hiki paha ke. Makuahine naʻu i ma, i mālama iaʻu. Oh, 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 ʻaʻole ka luauʻi. A, koe koʻu makuahine nāna mai wau, a ua lawe hānai ʻia hoʻi kēia keiki ʻano ona, he, a he keiki. Ah, So lawe ʻoe kāna ʻelua keiki. keiki kāne a me aʻu hoʻokahi. ʻEkolu mākou. ʻO wai kēia makuahine hānai? ʻO Emma-Lee Wailiʻula. Wailiʻula? Wailiʻula. No Niʻihau mai. No Niʻihau Ma kai. Niʻihau kēia. Ma Niʻihau. I pāpuni, hana, hele ʻana mai mākou mai Niʻihau mai. Noho mākou ma ka muliwai o Waimea, ma ʻō mai o ka muliwai. Hoʻokahi nō i hale lumi, hiamoe nō mākou i loko, ʻai nō mākou i loko. A he lumi hou, ʻo kahi nō lumi nui like me kēia. Hou ʻela nō. ʻO A ka lua ʻai ma waho. ʻO ko ʻoukou wahi noho kēlā? Ma ʻō mai o ka muliwai. Ka muliwai o Waimea. ʻO me kēia mau keiki nane. Koʻu mau keiki nane hānai no Niʻihau nō lāua. No ka hele ma ka pili koko, he hoahānau nō lāua no mākou. Ma ke ʻano, ko lāua pāpā ʻo Joe Palena, kona pāpā, he kaikuaʻana no ko mākou makua kāne ʻo Teuao. Kalanipiʻo kona pāpā. ʻO Teuao koʻu mākou pāpā. ʻAe. A me Kalala lāua. A, ʻo ia. ʻO kēia kou lūauʻi makua kāne. ʻAe, ʻae. Anyway, ke ao, ke keiki nane ʻo Joe Palena kona mu, kona makuahine, he maʻi lēpela. So, hele koʻu māmā e male, hoʻohānau, ʻoki ka piko, lawe iā ia. ʻAʻole pili i ka māmā. ʻAʻole pili i ka māmā. A hānau hou mai nō, ʻelua kita. Hānau mai nō ʻo kēia mau kita ʻelua kēlā ʻano maʻi. Hele nō kēia māmā, hoʻohānau, ʻoki ka piko, lawe. Lawe. Na kēia A kēia mau māmā, lawe ʻia i Molokaʻi. I luna nō ka moku, lele i ka kai. Oh, kēlā wahi o Kalawao. Kalawao. Kalaupapa, Kalaupapa, Kalawao. ʻAe, ʻai nō ma ia mau wahi. ʻAe, ʻae, ma ia. Kēlā, kēlā. Ah, aloha ʻino, no Niʻihau. Kēia mau keiki, ʻaʻole i loaʻa iā lāua kēia ʻano maʻi. ʻAʻole nō lā i maopopo, he makuahine ʻokoʻa nō lākou lāua. ʻO kahi nō lāua makuahine maopopo kēia makuahine nāna mākou i mālama. Yeah. Akā, ua ʻike ʻoe. E hōʻike nō ʻoe i kēia mau keiki nane oʻu, a ma ka mālama ʻana mākou, keiki nane i mākou, e keiki a kita māʻou no lāua, a ʻaʻahe ʻolua makuahine ʻē aʻe ʻo au wale nō. So pūʻiwa lāua, Ma hea kāu mea ʻōlelo nei? A ʻo wai na ko ʻolua makuahine? Hoʻomaka ʻo ia walaʻau ke ʻano ko lāua makuahine nāna mai lāua. Me ʻaʻole lāua i hoʻokaʻawale ʻia, a loaʻa ke ʻano maʻi. Loaʻa koke ke pēpē i nā pili mai. Hemo nō, hemo nō hana na ʻoki nō, lawe. E hoʻopale i ke keiki. A māmā aloha nō ʻoe, māmā aloha nō. Ua hala hoʻokahi ʻo ia ma Kalawao, ma Kalaupapa. Ma laila nō lāua, moe, moe lāua. Ma kēia mau keiki, ʻaʻole i loaʻa iā lāua. Hānai ʻia i kaikunāne nou, ʻeā? ʻO wai kou makuahine, kou lūauʻi makuahine? ʻO ia mea, ko mākou nāna mai wau, ʻAe. ʻo Hana, Hana, Hana Kuaiola. A laila hānai ʻia e. Hānai ʻia e Male, ʻae, hānai ʻia mākou e Male. He nui nā mākou like. ʻAʻole ʻoe i hānau like ʻia me kēia. Mākou e ʻO kahi māua māmā. ʻO kahi māmā. Ua lawe hānai ʻia ʻo ia koʻu ʻanakē. No laila, noho ʻoe me ka makuahine ponoʻī? ʻAe, ʻae, mākou, mākou like. A ʻo ʻoe ka helu ʻehia? A, ʻekolu. No, ma ka, no ka helu ʻole ka mea make, a ʻekahi, ʻelua, ʻekolu, ʻehā, helu ʻehā. A kau i ke ola, a ka make ʻana ka ʻelua, ka ʻekolu, a ʻo wau ka ʻehā. A ma hope mai ia o kāne, ʻelua kāne, ua ma waena kēia mau kāne ʻelua. ʻEkahi ma mua oʻu, ʻekahi ma hope oʻu. A hāʻule nō lā i ka wā pēpē. ʻO ia, nā ʻelua. Nāwaliwali nō lāua a hāʻule nō lāua. A no kēia manawa mākou e ola nei, a ʻo wau ka helu ʻekolu. A ʻo he keiki nā kaikuaʻana mākou, aia ma Kaleponi, a ʻo loaʻa mai ʻo Kalihilihi ko mākou kaikunāne, a ʻo wau ka ʻekolu. ʻO ka liʻiliʻi he keiki kāne. Kalihilihi, ʻo Kalihilihi. ʻEhia ko ʻoukou nui? Kalihilihi kona inoa. ʻO ua manaʻo ʻo ka liʻiliʻi ka mea ka muli paha. Kalihilihi. Kalihilihi. Pololei ka inoa ʻo Kalihilihi o ka lā hiki mai, akā naʻe, a wahi kūpono kēlā inoa, a wehe ʻia, wehe ʻia kēlā inoa. ʻO ia, kaupena. Kaupena. Wehe ʻia ʻo Kalihilihi. Kalihilihi o ka lā hiki mai. He haʻi ʻana nō paha, e? Nā kūpuna ia manawa, ʻano nui ka inoa. Mea nui, ʻeā. Mea nui ka inoa. Like me kēia mea hoʻomana iā Iesū, ua loaʻa hoʻokahi keiki ma Niʻihau ka inoa kēlā. Ka manawa paha kēlā lākou i hana kumuhana ai, a i ʻole ka manawa paha lākou i kūkulu ai ka hoʻomana. ʻEā. E? A ola, ola kēia inoa. Ke ʻai ke ola nei ʻoe ma Niʻihau, hoʻomana iā Iesū. ʻAe, ʻae. ʻĀpono ʻia nō paha kēlā keiki maikaʻi nō, a ʻaʻole loaʻa kekahi mau ʻAʻole hihia, ʻaʻole, ʻeā. Ua ʻāpono ʻia nō paha. Kākou maopopo i kēlā ʻano, e. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻIke koke poʻe kūpuna inā ua holo. Tūtū pūkuʻi ʻōlelo me kēlā, e. ʻEā, inā holo. Inā inoa. Holo. ʻEā, holo. Inā ʻaʻole, ʻaʻole. Inā hihia, ʻike koke nā kūpuna. ʻAe, ʻae. ʻO ia ana kēia, ʻo ia ana kēia ʻano. He kuʻu ia ana kākou, nui nā moʻolelo a ʻo ia alu a a pe ʻolua moloā mai ana ʻolua i ka ʻōlelo. ʻAʻole kā, ʻaʻole nō. Kia moe ana ka ʻolua i ke ola o kākou. Manaʻo au nui ana ka poʻe hoʻonanea i kēia ʻano ʻike a. ʻAe, mea, ke ʻano poʻe mea ʻaʻohe lohe ʻia ma waho. ʻAe, ʻo ia kahi mea. Hopohopo iki wau, ʻaʻole wau mamake hoʻopaʻa kahi mea lohe ʻole ʻia ma waho a pono ʻole ka lohe ʻana. Me ka mele, he mele a haku, haku i nā mea, he, he poʻe mea puke kaʻu e hiki ai ke lawe nei iā ʻoukou e nānā i ko kākou mama hānai, haku mele ʻo ia. Oh, haku mele. Oh, nui nā mele. Ke ʻano kā nā mele ʻana, he, ʻana me ka ʻano pōkole, lōʻihi. ʻO ia. Like me ka moʻolelo, haʻi ana nā mea a pau, ka maka hoʻomaka ʻana, ka pili ʻana, ka kū ʻana, ka kēia mea, he aha lā ia? E ʻoe nānā nenea. Nenea ʻoe kahi, a hiki iaʻu ke lawe nei nā ʻalu nā nānā ʻolua. Me kekahi manawa ʻoukou e ke hou mai, a hele hou mai nō, a nui hou aʻe nō ka manawa. Nui wale, nui wale ka mea. ʻO kāna hana hoʻonanea. ʻAe, ʻo ia haku hula. Pili nō hoʻi ke ʻano ka haku ʻana, e? Yeah. Pili. Ke ʻano kēia mau mele he mele Mele ʻāina nō. Mele ʻāina. Mele ʻāina. Oh, ʻo ia nō. Mele no ka ʻohana. ʻAe, E? ʻae. Me he, like me ʻoe nei, he, he inoa he hula kona. ʻAe, ua haku He haku, he, i haku mele na. No ka lua kumualu paukū. ʻO ia nō, mele nō. ʻAe. Ua ʻoukou e hele ua Hōʻike nānā ana i ke kou aloha nani. ʻiliʻili i nānā. Iā ʻoukou hoihoi nei ke nā moloana paha ʻolua. ʻO ia, ʻaʻole wau i ʻike kēlā inoa. Nui ka manaʻo. Nui nā manaʻo i loko 28 paukū. A i ka wā hea i hīmeni ʻia ai a hōʻike ʻia ai kēlā mea? Hāʻawi wale ʻia iā ʻoe. I haku ʻo ia a waiho kēlā. A ʻaʻole ʻoe ʻike. ʻAʻole poʻe i ʻike ka mea e, ka ea o ka mele. A ka wā hea i hāʻawi ʻia ai iā ʻoe i kou wā Ua nui wau. ʻO ia, ʻo ia nō. Koʻu tūtū, hāʻule koʻu tūtū i koʻu piha ʻana ʻekolu, ʻehā paha oʻu makahiki. ʻO ia. Make koʻu tūtū. A laila, hāʻawi ʻia mai ma haku. ʻAe, hāʻawi ʻia koʻu makuahine, koʻu nui ʻana, a hāʻawi koʻu māmā, ʻōlelo koʻu māmā iaʻu, kēia ka mele a Tūtū i haku ai. ʻElua māua, ʻo au me koʻu kaikunāne. Loaʻa Koʻu kēia ʻano kukui mele, haku ʻeā. i nā mele. Mai loko mai o ka 12, 12 o kou, ʻeā. A māua wale nō ka mea a koʻu kukui haku ai kekahi. Poʻe, he aha lā, Kailani paha ʻolua, ʻeā. He punahele, he punahele. Nui nā mea. Koʻu kukui a mea haku mele ʻo ia, haku ʻo ia nā mele haipule, nā mele, nā, nā pule. A me koʻu poʻe ʻanakē, poʻe ʻanakē haku mele nō. Kēia, Koʻu mama, ʻaʻole ʻo ia haku mele, kumu kula ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia kēlā paha, ʻaʻole paha kēlā kona kalena. ʻEā, ʻo ka hana kumu kula kona kalena. ʻAʻole wau i ʻike he, he kumu kula ko makuahine. No Niʻihau, ma Niʻihau nō. Ma Niʻihau kona pau ʻana. E, nui kona makahiki iā ʻoe. ʻAe, 30. ʻO ia nō, so mai iā ia mai ka nui o nā kamaliʻi o kou hanauna. ʻAe. Me koʻu ʻanakala, koʻu ʻanakala ka poʻokumu no Niʻihau. ʻO ia kona kaikunāne. ʻAe. ʻO kēia ʻohana ou, ʻo ia ka ʻohana naʻauao. Oh, ʻeā, hoʻohuli mai. Hoʻohuli mai kou kino. Oh, kala mai, eia au, huli aku a walaʻau me ʻoe. Maikaʻi, kino ke lohe ʻia, lohe ʻia. ʻAe. Hiki nō. Ua kuhi, ua hula mai ʻo Hauʻoli me ka kuhi ʻana mai iaʻu e hoʻohuli koʻu kino. Maopopo iaʻu, akamai ʻo ʻAnakē Emily i ka mea haku mele. Ua haku ʻo ia kekahi mau mele? Hoʻokani ʻia ma ka lekiō. ʻO ia nō. Koʻu mea, koʻu ʻanakē. Ke, he mau, he mau nīnau hou kau, a lohe iho nei au he haku mele ʻoe. Kona mama. Kēlā mele hoʻopaʻa ia e ka A lawe, lawe iā ia i ka hele hale kūʻai. A ma hope ma ke kākou ʻōlelo kēlā e pili ana ka, kēlā mele o Pua Ka ʻIlima, ʻaʻole paha kākou hiki ke ʻōlelo ma ʻaneʻi. Kēlā mele o Pua Ka ʻIlima, koʻu ʻanakē. Oh, hiki ke ʻōlelo. ʻAʻole no kēlā ʻohana. Mea, ʻae. Kēlā, kēlā ʻo Niʻihau mai kēlā, kēlā mele. Koʻu ʻanakē ka mea noho ma Kauaʻi nei. ʻO ia nō. Pauhala ʻo ia. Manokalanipo kekahi, ʻe? Manokalanipo kekahi. Nāna i haku. A me. Na kēlā ʻanakē ou. Manokalanipo kēlā mele. Na ko māua ʻanakē kēlā mele. ʻO wai kēlā? Kaʻawaloa. Kaʻawaloa, like me Minnie Kaʻawaloa. ʻAʻole kona inoa Hawaiʻi kēlā Kaʻawaloa. Abigail Kaʻawaloa Palea. Palea kona inoa. Palea? ʻAe. ʻO ia nō. A he haku mele ʻo ia. A haku mele. ʻO ia hula. Ka wehi o nā mokupuni, na koʻu ʻanakē kēlā mele pū. Ka wehi o nā mokupuni. ʻO ia. ʻAe. Pua ka ʻilima like pū ba ʻo lawe ʻia me e hula mai ka. ʻAe. Copyright. Akā, na kāu ʻanakē, kou ʻanakē i haku kēlā. So ʻo ia ka pā 49 Records a i loko kēlā stereo aʻu kēlā pūlehu nui hale ua hoʻomana ia loko a hala ʻo ia Hiki nō. ʻae. Ma lalo ka inoa ʻo wai? ʻO Zura Meister Yeah, a. ma hope ona ʻo Eve Furtado he hoahānau no mākou ka kaikamahine a Aunty Kaʻawaloa. Oh, oh, oh. ʻO ia ka leo. Na koʻu kaikunāne na Keo Palena. ʻO ia, ma kēlā pāleo. ʻAe, ka leo. Okay. But, lawe ʻo Zura Maisa nāna i haku. ʻAʻole nāna i haku. ʻAʻole nāna ka ʻōlelo, ʻaʻole nāna ka leo. ʻAʻole. Na kou ʻanakē ka ʻōlelo, na kou kaikunāne. Kaikunāne ke Keo Palena. Leo. ʻO ia, akamai ka hana leo. ʻO ia? ʻAe. ʻO he kalena maikaʻi. Malia. Malia Cueva. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. ʻO ia ʻano, ʻo ia ʻano ʻike i mākou. ʻAe, ʻae, ʻae. Ah, kekahi poʻe puke au ʻai a i koʻu kaikunāne, he inoa. Ah. He inoa ʻāina kēia. He inoa ʻāina, kēia papa inoa. Ka makamaka koʻu makuakāne, ke pau kaʻu hāʻawi iā Bruce, ua noi mai ʻo Bruce Bobikana ia puke aʻu i hāʻawi. Hā, kēia nā inoa ʻāina o Niʻihau, nā inoa o ka mokupuni o Niʻihau. Akā. ʻAʻohe poʻe loʻo kēlā i kēia wā. ʻAʻohe poʻe mālama kēlā, ʻaʻohe poʻe. Yeah, na wai kākau kēia? Na koʻu makuakāne, maikaʻi ka lima kākau. ʻAe, nani kona lima, kēia lima ʻula, ʻo ʻIniki ʻUla. ʻAno makaʻu wau hoʻokani aku kēia mau huaʻōlelo ʻo hewa paha ka pana ʻana. Oh. Hmm? Na kumu hai ʻano. Hai ʻano. Kā lākou mea kēia hana i ka wā i noi ai. Oh, ʻo ia nō. Oh, ua manaʻo au, ʻōlelo mai ʻoe kumuhana, a he kumu hai ʻano. Haʻi ʻano. Ke ʻano kēia kā lākou mea e haʻi ai, e. Haʻi ai kekahi me kekahi. Haʻi ʻano. Haʻi ke ʻano lākou i ke ʻano. Nui wale, nui wale. Nānā mai nō. Ah, hoihoi. Oh, nānā, he ʻeke. ʻEke. He ʻeke. ʻEke nui. ʻO kēia kou makua kāne, Abraham Keuao Niau. Niau? Niau. Keuao. ʻAe. He aha ka manaʻo o Keuao? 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 He mea kai palapala. ʻO ia? ʻO ia. Aloha e Hawaiʻi, ʻo nei ka hola ahiahi, hapanui hola ʻelike, 7:30 PM. Ke aloha nui, ʻo Haunani Apoliona kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN Honolulu, 14 20 a mū o ka leikiō o ka Pakipika. Nānā mai kēia. ʻAʻole nei a kāne nei noi nei iaʻu i ke ʻano poʻe mea. ʻO ia kauka? ʻAe, ʻae, ʻae. Loaʻa kona kauka. ʻAe. Loaʻa ana kēlā poʻe mea, pōina ʻia mākou. Aloha ʻino. Ka wehi o nā mokupuni. Oh. Na Diana Te kēia. A, composed by E. Palea. Palea, ʻae. Eh? ʻO wai ka, a, ʻo Abigail. Abigail Palea. Oh, ʻeā, ka wehi o nā moku, maopopo iā ʻoe ka leo kēia? ʻAe. Nui, nui wale. Hoʻokan, ua hoʻopaʻa ʻia i Pāleo, kekahi o nā pāleo. Nāna i nui. Ia. Kino kēia ʻano nei, he nui ka manawa. I ʻai ke no māua me me, ʻoe boy, ʻoe i ka hana kekahi ʻano hana. No ka mea, i, i kou heluhelu ʻana, ʻaʻole loa ke ʻano poʻe nei kou manaʻo i kēia manawa iā kākou, he? Yeah. Like me kēia lei wili, na kēia lei wili aia nō o kahi ʻohana, ʻohana pau loa ka ʻāina, he hai ʻano, he hai ʻano ko. He hōʻailona kēlā no nā, nā ʻohana ke wili ʻia. Kuʻu moena pāwehe. ʻOe lohe kēlā hīmeni? Kuʻu moena pāwehe. Aia i Niʻihau kuʻu pāwehe, ka moena i paheʻe mai kuʻu. Pēlā wau i aʻo ai. E ʻoe kāu kumu? ʻAe. Kēia ka mea Aia ka i Niʻihau huaʻōlelo kuʻu pololei pāwehe, no ka moena e mea paheʻe ai ko ʻili. Pāwehe. Hāuna naʻeau akamai, akeakamai, ka makani nowelo piko o Lehua. ʻElua māua me ke aloha, a uluhua noho i ka hāpapa. ʻO kēia Nāulu. Nāulu. He nui nā hai ʻano ka Nāulu. A, he aha ka, ma Niʻihau, he aha ka manaʻo nui o kēlā? Nāulu, he makani nō kēlā. Makani lawe ua, lawe i ka ua. ʻAʻole, ʻaʻole, he makani, ke poina nei ka ua. Uloʻo nō, uloʻo nō ka hai ʻano. Ua nāulu, yeah, loa ka ua nāulu. Na ua nāulu, ulu, he ua, he ua hoʻi la. He ua noe, ka makani. Yeah. Makani, e loʻo, loʻo ia ʻano mea, a ua huikau, huikau mai. A e kala mai a ke, ke hele nei a huikau aʻe. A pilikia, māpuna i ke hoʻoponopono. Ka ʻili. Moena paha, he maopopo iā ʻoe? Aia, ʻae, aia kekahi ma Niʻihau ʻike i ka hana moena pāwehe a hiki mai kēia. A ua hala ka mea. A ʻaʻole lākou una. ʻO ia ka mea i loaʻa ka kēlā moena. Oh, loaʻa iā ʻoe kekahi. Maopopo nō i kēlā moena. Ua ʻike. Ua, aia Rowena, maopopo iā Rowena Keaka. ʻAe, kamaʻilio. Aia iā ia kēlā moena. Koʻu, koʻu ʻohana keiki mahina, koʻu māmā. Kona māmā. Ua hānau māua. Ma ko Aunty Abigail. Kana keikamahine kela. Kana keikamahine kela me ka Nolewai. Male Nolewai a male hui ʻana hoʻi kēia poʻe Nolewai e, kēia poʻe foreigners. Hoʻi hou lākou i ko lākou i hele nei ai. A ʻōpū ʻo ʻAnakē. ʻŌpū ʻana a hui me ʻAnakala Palea. A male nō ʻAnakala Palea iā ia. Male ʻana mai a ʻili pua kē like me ʻoe. Eia waena, ʻo Kanaukapu kona inoa. A, ʻo ia. Kanau, Kanaukapu, he aha lā. Ua ʻike wau loaʻa ma kona ʻapo lima. ʻAe, ʻae, ʻehiku. ʻAe, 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 kona ʻohana. Me nō kona mokuʻauhau kēlā. ʻAʻole i hoʻopaʻa pepa ʻana. Ma luna o kēia poʻe ʻapo lima. ʻO Kahelelani ʻoe, ʻo, ʻo Kanaukapu ʻoe, ʻo Waihohokula, Waihohokula, nui wale lākou. ʻAe. Na kona makuahine hana mai kēlā. No laila, pili ʻolua ma ke ʻano ʻohana. ʻOhana, ʻae, pili koko. Ua launa wau me kona makuahine ma mua iho o ka hana ʻana. ʻO ia, a ʻo ia Halemoalu. Makua ʻanakē kēlā. ʻO ia ka mea i hana me ka poʻe maʻi lepela. Lepela. Nui nā poʻe makaʻu koe ʻo ia. ʻO ia, ʻo ia, ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia hoʻokae. Nīnau ʻia mai nō ʻo ia. ʻAʻole loaʻa iā ia kēlā maʻi. Ke lohe ke hele mai, ke ʻoi hoi mai mai Kauaʻi mai Honolulu mai kai ke ane lohe, ʻaʻole ʻo ia hele ma o ma ko no ai ke noi, hele a Niʻihau, hele i Niʻihau, wā pāpā mai ola ana. A laki e, i me ka iho a ka ka mua e nei e. Kia lā ne ae o ana mali ʻale. ʻOhana nō, akā, ʻaʻole e ʻike ʻia mai. ʻO ʻoe no lalo ʻoe. A ʻano, ʻano pilikia kala ʻia no kēlā. Huikala no kēlā ʻano e. Like me kāu i ʻōlelo ai, male ʻoe iā loko, no loko ʻoe, male ʻoe iā waho, no waho ʻoe. Akā naʻe, ʻaʻole hiki ai ke kāʻili koʻu ʻāina hānau, e, ʻAe, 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 he Niʻihau nō, he iwi a lehu. That's my birthright. ʻO ia me ka haole birthright. Kēlā ka mea ʻaʻole hiki iā lākou ke kāʻili mai iā ʻoe mai. ʻO ia, ʻo ia nō. That poina kā lākou e. Lākou walaʻau nā ʻano ʻōlelo like ʻole a pau, ʻaʻole pilikia, hoʻomaikaʻi nō. But kēlā ka mea ʻaʻole hiki iā lākou ke kāʻili mai iaʻu aku. ʻO ia nō. A hiki koʻu lā hope. Kou kuleana kēlā. Koʻu kuleana kēlā. A hiki koʻu mau lā hope. Kākou a pau loa me kēlā. ʻAe, ʻae. Nā wea pūhele, hōʻole ʻiʻo i ke mea mea, but your birthright. ʻAe, paʻa. Paʻa. No wale nō. He mea kēlā ua hoʻopaʻa ʻia. ʻAe. E, hoʻopaʻa ʻia me ʻoe a, a pili kou mau maka. A lehu nā iwi, wahi a ka hula. E, ʻO ia nō. Lehu nā iwi. Aloha nō ke ʻano walaʻau ʻana kākou. Hoihoi wau i kēia hui ʻana no ka mea, Na ʻoukou ana e hoʻomau aku e nā poʻe ʻōpiopio. A ko ʻoukou ʻiʻini ʻana, a waiwai nui ʻoukou, he waiwai nui kēia no ʻoukou, e, e ʻawe like ai me kā ʻoukou poʻe haumāna. A ʻo ka ʻike na ke Akua nō haʻi me ka ʻike kēlā. A ʻo kekahi mea nui, hoʻohaʻahaʻa nō kā iā kāua. I mua ona hoʻohaʻahaʻa kākou iā kākou. E? Kēlā wale nō, a ʻo nō i ka ʻamu ʻelua naʻu keiki a a ʻo nō lā ke ke mena nina me mama he ake me ake me ke mena lo ke lā u ke kae me ma ho ka he we a o a e pane me ai we ke hana nei ke ʻano poʻe mea ʻEā, a ʻaʻole nō i loʻi iaʻu koʻu wā e kamaliʻi ana ʻaʻole nō i ʻike kēia ʻano poʻe mea Ua hoʻi au ma ka ʻāina Niʻihau i kūmāiwa kanahākūmākahi ʻumikūmākolu makahiki kēlā manawa. ʻAʻole wau ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻaʻole hoʻokahi ʻōlelo no ka mea, ʻaʻole hiki iāʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi ke kula. ʻAe, A mea a ua noho ʻoe. wale nō. ʻAe. Geography wale nō. ʻO ia mau ʻano. ʻAʻole hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Koʻu makuahine nāna mākou i mālama, mākou ʻekolu. ʻŌlelo Hawaiʻi nō ma ka hale, liʻiliʻi loa, ma ka hele ʻana i ke kula, ʻo ia ko ka nui ʻōlelo haole ma mua o ka ʻōlelo Hawaiʻi, pāpā ʻia e, no ka mea, ʻo koʻu hoʻi ʻana ʻumikūmāiwa kanahākūmākahi, ʻumikūmākolu makahiki, mālama māmā mai ka ʻohana mea malihini iaʻu e, mālama lākou, oh, makaʻu, makaʻu ke hele nei me lākou, e launa me lākou no ka hana ʻana i ka pule. Pīneni nō i paukū kēlā, heluhelu paukū, pākaikai paukū, makaʻu au, noho wau ma waho, uē, kiʻi nui nō ka māmā iaʻu, hālawe iaʻu, ʻaʻole ʻoe uē, huhū ʻoe iaʻu, ʻaʻole ʻoe uē. Walaʻau namu kēia, ke ʻōlelo haole nei mau, he ʻōlelo kanaka. ʻO laʻu Hawaiʻi nō ia lākou nei, ua ʻōlelo haole ia. Don't you be afraid, you have to learn the word of God. I know mama, but I cannot read Hawaiian. That's all right, I'm gonna teach you. And this is how you're gonna learn. Every evening, pule. Every morning, pule. See? Oh, ʻano hiki nō ia no ka mea ʻae u maopopo i ka ʻōlelo, ʻe. A ʻo kēia makuahine hānai, ua wali ʻo ia ma ka ʻōlelo, ua poeko. Ah, wali, wali. A nāna kēia ʻano poʻe moʻolelo aʻu e e launa, e hoʻolauna nei iaʻu ʻolua, e. ʻAʻole naʻe ʻo ia ʻōlelo nui mai iā ʻoukou ma ka hale. ʻAʻole koʻu mau keiki nani, ʻaʻole. ʻO laʻu Hawaiʻi e ia lā, but iaʻu ʻaʻole. Mamake ʻoe iā Iaʻu hele nō i ka i ka haole nō. Koʻu hoʻi ʻana ma Niʻihau ma ka ma ka noho ʻana mākou ma ka puke, noho e noho ʻoe me kāu puke, ʻo wau me kaʻu puke. Ke ʻōlelo nei koʻu mama, ke uē nei au, ʻaʻole ʻoe uē, ʻoe, ʻaʻole ʻoe uē. ʻAʻole ke ʻaʻole, makaʻu ē. Hemahema, hema, hema. 13 wale nō makahiki. ʻAʻole nō hiki ke ʻōlelo hoʻokahi ʻōlelo hua, ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻo me ke ulu ke akua, no ka loaʻa iaʻu kēia ʻike ma ka heluhelu ʻana i kāna ʻōlelo. ʻAe, ma ka Paipala. ʻAʻole hele ʻana ke kula like me ʻoukou. ʻOukou hele mai ʻoukou i ke kula me nā kālā nui e, e uku ai ʻoukou no ka maopopo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kēia hoʻi ma ka mālama ʻana like me kaʻu kāne Pilipino pia, mālama i ka ʻohana. Ma maʻu, mālama iā Tūtū, e no Tūtū no iā Kauaʻi nei no Hawaiʻi ʻo ia, male ʻoe i ka aunty o koʻu pāpā. Ka male ʻana i ka aunty o koʻu pāpā no iā Niʻihau. A haʻalele iā Niʻihau, hoʻi mea no Wānei. A na Māi mālama. Pēlā Tūtū like pū. Pūle, kakahiaka, holo ʻehā. Eia ka manawa o pilikia. Ke me kaʻu kāne. Oh, what is that? E walaʻau. Kou kāne hou, yeah. Me kēlā nō wau, iaʻu i hoʻi ai ma ka ʻāina. Ka pepeiao, malihini ka ʻōlelo, e? ʻAe, ʻae, hoʻolohe maikaʻi ʻoe. Hoʻolohe maikaʻi me ka ʻaʻami nō o Māmā, you have to learn. ʻAe, ʻae. You have to learn, it's a must. ʻAe, koi ʻo ia iā ʻoe. ʻAe, a kōkua nō, me nono ʻae nō paʻa, paʻi maila nō. ʻO ia nō. ʻAe, that's how you gonna learn, me kēlā pā ʻoe. Paʻi ia mea, a pilikia kēlā paʻi e nou kēlā ʻike, you know. ʻAe, ʻae. ʻOi kēlā manawa ʻoe ka maʻi huhū, e. ʻAe, ʻae, oh, ʻae. Huhū ʻoe, nuha ʻoe. ʻAe. No ia mau ʻano. ʻOukou loaʻa nō kēlā ʻano, e? ʻAʻole. Loaʻa. He poʻe kamaliʻi kāna, maopopo leʻa. Pehea ke ʻoe hili a nuha. ʻO ia ʻano kēlā me aʻu koʻu hoʻi ʻana i ka ʻāina nuha wau kekahi mea a mamake pāʻina. E ʻaʻole hoihoi. Hele mai he ai ʻoe ke uē nei, ke uē nei, hele mai nō paʻi hou nō iā ʻoe. Hoʻopau ʻoe i kēlā uē. ʻAʻole ʻoe hana i ʻaʻole ʻike me kēlā ma ka haipule ʻana, ka mālama ʻana i ka ʻōlelo a ke Akua. E, pehea ka lōʻihi o ka manawa a no maopopo iā ʻoe? ʻAʻole nō i lōʻihi. ʻAʻole lōʻihi loa. ʻO ka pule nō, ka hīmeni ʻoe, a hele puke. Like me kēia, a hoʻomaka ana paha kākou ma Makaio, pau ma mokuna ʻekahi, a me 20 paukū, a helu ana ʻoe, a ʻawe like ana ʻoe e mea paukū, a piha loa kēlā 20 paukū, me koe hoʻokahi, a alakaʻi. Koe ʻaʻole hiki ke heluhelu, A heluhelu ʻoe a na lākou uhai nei iā ʻoe. Kēlā. ʻAʻole wau i ʻike ʻo Hawaiʻi, oh, hema, hema ka pepeiao, ka noʻonoʻo, lau wili. Eia naʻe, na nā kēia manawa, ʻo ia kāu ʻōlelo maʻamau, me kāu kāne. ʻO ia ke ʻōlelo, a na wai ka, na wai ka ʻike no ka mea, ka naʻauao, na ke Akua nō. Aia nō kekahi poʻe ʻē aʻe, you know. Kaʻu mau keiki like pū. Heluhelu Paipala mākou ma ka hale nei. ʻAʻole lā au ʻike i ka helu me kēia pepe a mākou mālama nei. ʻO ka mālama ʻana mākou i ka ʻuau, ka hālāwai ʻohana, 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 a mākaukau. E kuʻikuʻi ka ʻōlelo, ke, e, ke, a pikia. Oh ma, I saw, that's all right. God don't want you to rush. ʻAʻole, ʻaʻole uhai, ʻaʻole heihei. ʻAʻole heihei. Ke Akua ke nānā mai nei iā ʻoe ka kanaka i loko o ka naʻau. Ke e, oh ma, I read so, never mind, heluhelu ʻoe. A piki atu ʻoe lohi, eh? Yeah. ʻOe me ka hao, you gonna get there, but take your time. Hele mai. Hoihoi naʻe. A me kau kāne, he pilipili piha. Kau kāne pilipili piha me ke ʻano mālama tūtū. ʻO le ʻeā. Ai māu ke moe nei. Ke ʻano no ka kua ʻōpiopio pili nō me kāu kāne pumehana e. ʻO ia. Kēia moe nō. A lohe nō i ka leo kīkī. Eia ka manawa hoʻopōpilikia. A peku kula i kaʻu kāne. A ʻoniʻoni ʻela. Oh, hū. Ha. A eia ka manawa hoʻopōpilikia. E ʻelua manawa. Lohe nō i kaʻu mea. A ke ʻoe nui. Ala, ala. Kū ka hale ʻohana i ma. I ka pipia. I loko nei kuni hoʻokipa. Ala mai ʻoe me ke mai a hoʻi nei nō. He aku ʻo ia i ka ʻohana. E ala mai ia. E kāhea iā ʻoe, ʻo ia hoʻi, me kēia. Koʻu manaʻo i maopopo ʻole, nīnau i kēia nīnau. He aha ke kumu i kahi ia manaʻo pōpilikia? So me kēlā ka māmā ʻōlelo. No ka mea, e hoʻālani ʻia ana iā ʻoe, ke ʻoe mamake hele i ka lua, hele ʻoe i ka lua. Ke ʻoe mamake ala mai pui paka, pui paka ʻoe ma mua ka hoʻomaka ʻana nā haʻawina. ʻAʻole ʻoe hana kēlā mea. Ai kākou ke ʻohana nei, ke kū nei ʻoe hele pui paka, ke kū nei ʻoe hele i ka lua. A me kekahi aʻo ʻana māmā ʻoe he ke kākou poʻe keiki ke kā kekahi. ʻAʻole kākou hoʻonāukiuki iā lākou. Hoʻokuʻu iā lākou helu maikaʻi, helu mālie. A kēlā ka manaʻo. Ke ʻekolu manawa, eia ka manaʻo pōpilikia mālie me ʻohana. ʻOhana. Ka ʻohana hope, remember haole, you gotta be there. E ma, hiki ʻoe ma laila. So i kēia mau ʻano mea, ʻaʻole i loaʻa iaʻu koʻu mālama ʻia ma waho nei. Koʻu hoʻi ʻana ma, e, e, koʻu mau kauhane, lāua, lāua wale nō. Lāua nō, haipule nō lāua a no ia mau mea. No ka mea, mākou ʻaʻohe ʻōlelo Hawaiʻi e, walaʻau liʻiliʻi loa, liʻiliʻi loa, ua no ka mea ʻole, ʻole loa. Ai ua niko ʻole haole, ʻole haole. Koe aku i kou hoʻi ʻana i Niʻihau, 13 ou makahiki. ʻAe, 13 ou makahiki. A ua noho ʻoe ma laila i ia manawa? Noho i laila, noho i laila no 11 makahiki. Ma hape mai? Ma hape mai, noho i laila 11 makahiki, a lilo ai i kākoʻo no No koʻu makuahine ma ka ʻano kula substitute. Oh, ia. Oh. A he pepa a ia manawa, e? Ia. ʻAe, ʻae. ʻAʻole nānā ʻia. Kēlā ʻike namu nō ʻoe a hoʻomaopopo. Lawa. Lawa kēlā. Ua ʻike lākou ua pueko ʻoe ma ka ʻōlelo haole. E ke kumu, ʻaʻohe pepa. Kēia manawa, oh, hana nui, e? Me kou makuahine, ko ʻolua makuahine. I kumu kula ʻo ia no 30 makahiki. Akā, pehea ʻo ia i lilo ai i kumu kula? Ua hele nō. Hele kula ʻo ia ma waho nei. Ma hea? Ma Kauaʻi nō. A loaʻa kona palapala a hoʻi aku i Niʻihau. ʻAe, ʻae. Oh, ka maikaʻi. Aia ʻanakala pū. ʻO ia ka poʻo. Aia kēlā mea ʻaʻole ua i hoʻopuni. ʻanakala, ʻo ia ka lani. Ah, ʻaʻole ia he mele ʻo kēia Holo nō kēlā Heluhelu banana. ʻoe. ʻAe. Heluhelu ʻoe iā, iā Hauʻoli. He nīnau penei, He aha lā ke ʻano o kēia māmala ʻōlelo? E huli ana ke alo o Niʻihau i lalo, Na a mama ʻo na papa ke niko. kua i luna. Mm. He aha lā? ʻO ia wale nō. He nane, nane ka ʻAe, he ʻōlelo. nane. Nane. ʻŌlelo ʻia he nīnau, akā he nane. He nane. He aha lā ke ʻano o kēia māmala ʻōlelo I e ka huli ana ke alo? e nui a ʻolua e. Kēlā. Hōʻoiʻiʻo na kēia pepa ka moʻolelo pololeʻi aʻu i walaʻau i ka poʻe inoa aʻu i walaʻau ai. E? Ua ua wale nō ka mea loʻo kēia mea, mea. Hoihoi. Kēia pepa. ʻAe, maikaʻi. No loko mai kēia o kahi puke like Puke me a kumu kēia. e ua, ua kahiko loa e. Kahiko loa i ke kumu e mahape mahape ʻae loa ka ʻīnika. Ko, Koe ʻana me o Kalena hui me aʻu ma ka like me ke ʻano a kōkua kākou a pau a ʻai ʻauinalā paha i mua ʻana a kūkākūkā hou a hoihoi ʻo ia Oh, ia ʻae. ʻana poʻe mea a noi. I kope. So kēlā koʻu ʻike ʻana ke ʻano poʻe pepa a koʻu mau kauāne ua kahiko loa e a ke ʻōlelo ka ʻīnika like pū Ke hele aku nei ʻaʻole ma ʻae ikaika e. A hele a mole lehu. A mole lehulehu. ʻO ke kumu, kēlā manawa nō ikaika no ka ʻīnika. Noi iā ai, hiki paha ke ʻoluʻolu e hana hou ʻia. ʻO ke kumu loa. Akā, ʻelua ou puke koe, ʻai koʻu kaikunāne. Ua ʻai ʻia. ʻAʻole hana kope ʻia, hana hou ʻia. A ua kope hou, mea hou. Na lāua i hana. A nui nō ka lena. Ka, ka kalena, ka kalena nui pēia. ʻAʻole ʻo mea ʻo ke kūlana o ka luna. Me ka, me kēia kāna nui. Pehea lā? Hiki nō anei iaʻu ke. Ke hiki ʻana i no kēlā o kekahi kope naʻi. ʻŌlelo ua haʻi ua iā ia, noʻonoʻo ua poʻo haʻi ua ia, Aia nō ua iā ʻoe, akā naʻe. Ai ka pun e ke ke ka pun, ai ke nei i ai ma pe ka ka ʻoluʻolu ai. Akā naʻe, ʻaʻole hiki ai ke hoʻohana. ʻAe, mai hoʻohana i loko o kai puke. No nā mea hana kālā. ʻAʻole kēlā ke kumu o kēia ʻano mea, he hoʻohana. Mea, mea haʻi iā ʻoukou, e ʻoukou mamake mākou kekahi mau mea, hiki nō. Koe nō naʻe ka lae ʻana ma wā no ka hana kālā ʻana, ke koe manawa, e, ʻoi, wei ke ʻano koʻu nei, kia nō ʻana a ʻoukou, kia nō ʻana o mua. Akā naʻe, nui nō nō ʻoia, ʻae wau, ʻaʻole nō naʻe i, i hoʻohana i ke mea kānana. E, ʻaʻole pa, e, wau ke, e, kala mai nō ke ʻano, ʻoia but, ke ʻano koe mea, he nui, he nui wale, ʻelua upu ke koe mānoanoa. ʻAwe like me ʻo e loko nei nā pule. Ke poʻe mea, nā mea kēia hana, nā Malia, Malia Cuevas, ʻo ia kekahi, ua laʻu ia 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 he ia mau lola hana. ʻO ia nō, ua hoʻopaʻa ʻo ia. Aia ke ʻano mea, nā mea kō ma mua, lipina. ʻAe, ʻae, kēlā ʻano pōkaʻa. Hele kona neʻe ʻana i ka nīnau ia, ʻauhea, ʻo ia Tita Malia a. Aia ala kēlā poʻe līpine a Pāpā. Pāpā kau ʻike. ʻAʻole ko mākou pāpā. Kūlua, ʻo ia nō. Ō, nō i ka mea maikaʻi o loko kēlā līpine. Kona neʻe ʻana kā ia wahi aku, ia wahi aku, ia wahi aku. ʻO ia nō. ʻO ia wale ko pahu, pēlā paha, e. Hele ʻo ia kiʻi, ua pikili aku, pikili mai, pikili aku, pikili mai. Ah, hoihoi. Mina, mina. E loaʻa iā Mia. Hiki nō ke hana hou ʻia. A me ka mea a Malia, Malia Cuevas. Iā Malia wale nō, Malia Cuevas. Hiki kēlā ʻo ia hele i Niʻihau. Ah. Ua, ua pū i hele i lā me ia. Ah. Ua me kaʻu mau keiki, ʻo kaʻu kāne peta hana nei Mānā ai, e security guard i lalo Mānā. Oh, ʻo ia kēlā. A ma ke me e, a ma, ua ke hele me kaʻu mau keiki a me Haunani, kāna kaikamahine nō. Mākou i like hele a paʻa ke poʻe mea, ʻawe mea koe. Minamina e. Minamina. ʻO pōmaikaʻi ka hoʻopaʻa ʻana kēlā mau moʻolelo. Inā na kou makua kāne. He nui wale. E ke kumu ka ka haʻi kana moʻopuna koi puna hāʻao. Ua loaʻa ia i ka moʻolelo o kēlā pūnāwai. ʻO ia. Koi puna hāʻao. Loaʻa ma Niʻihau. ʻO ia. ʻAʻole mamao loa me ia mākou. Moʻolelo, aia hele kēlā ma lalo ma lalo i Hawaiʻi. Ka wai puna kēlā. ʻAe, he wai momona, wai inu. Ai mālama kēia honua o kākou. Ma hea lā? He wai kēlā i hūnā ʻia, wai hūnā e. ʻAʻole ʻoukou i. ʻAʻole hiki ke ʻike ʻia. Pehea ko lākou ʻeli ma ʻō, ʻeli ma ʻō, ʻeli ma ʻō, ʻaʻole hiki ana ke loaʻa. ʻAʻole hiki ke loaʻa. No ka mea, ʻo me kēlā nō paha ke ʻano. He ʻāina kupanaha ʻo Niʻihau. Ne ʻoe maopopo ka moʻolelo, ʻāina kupanaha nō. Like me nā poʻe hele nei ma Niʻihau no ka hoʻololi ʻana i ka nā hana haʻawina o ka hale pule. ʻAʻole ʻae ʻia, ʻaʻole hiki. ʻO ko lohe iā kēia ʻohana hoahānau no mākou. ʻO mea ʻo Ella Wai. Oh, lohe ke. ʻO Kalepule o mea, ʻo ia. ʻO ka makua mau loa. ʻOhana ke ʻo ia no mākou. Hele i Niʻihau, ma ia Niʻihau, aʻo nei kāna poʻe haʻawina mamake e aʻo ʻia ma ʻō, e. Oh. ʻAʻole hiki ke, ke hana ʻia. ʻO ia ke kuleana o ke kahu ma laila, ʻeā? ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke lawe ke kēia mau haʻawina ma ʻaneʻi ma ʻō. E, hana nō ʻoe i nā mea haʻawina i hana ʻia no ma ʻō, ma ʻō nō. So no ka mea, ke hiki nei ka wā wai, wai ʻole, a pono nō kākou e noʻonoʻo pono, he aha lā ka mea hana ai? He aha lā ka mea hana ai? A no kākou i maopopo ke Akua wale nō. Ke Akua wale nō. He mele kēia, nūnū. Nūnū, no kēlā Ka manu. nūnū, manu nūnū. Ia manawa, ʻaʻohe mīkini e, walaʻau i ka hea ka hea nei. So haku kia hao, māmā e mele i kia hula, me kēia ke ʻano kia hula. Hoʻolohe nui nō i ʻolua. Ka maka ʻana, aloha mai au e ka nūnū, ka manu lawe leka. Nani ka mahaʻo. E, ʻo e ka. Kamahaʻo ke aloha o ka mea mana. I ala hele noʻu i ka ʻāina. So manaʻo ʻiʻo nō ʻoe. Ke loaʻa kekahi ālai ʻana ka makualani e puka. I ala hele noʻu i ka ʻāina. Kau aku mākou ma ka noio, he moku barge nō kēia ʻo noio. A me ke kono, me ke kōnane mai a ka mahina. Ke hele nei lākou i kona ao. Holo ʻehā, holo ʻelua o ia mau ʻano. E, kau no ke ao. Kēia mahina e. ʻO ia ka manaʻo nui, nāna nō i haʻi mai. ʻAʻole ʻo ia hana ana i hula. A he kuini, a he kuini no ke kai o Kaulakahi. He manu hehi ʻale no kona ai ʻo nāna mai ʻoe. I ka neʻe mai a Lehua mokupuni, no nā huli kai a ʻo Koʻolau. Ua laʻi ua nanea me aʻu lei, ʻo ia i nā ʻohana ma luna o ka moku, e. Kiwi ana i ke one o Kaulinui. I ka nuʻa mai a nā kānaka e noho mai ana nā ʻohana o ka ʻāina, nā kini aloha o kuʻu ʻāina i kēlā. He ʻāina i ka pono a ke kupuna, ʻaʻohe Niʻihau i nā mana lani ʻē. E ola nō ʻoe i ka mea mana loa, a kau i ke ao mālamalama. Haʻina ka puana no ka nūnū, ka manu lawe leka, nani kamahaʻo. ʻO wai kēia manu nūnū, kahi hoa ona? ʻO ka, ʻae, kēia manu nō, pigeon. ʻAe, ʻae. Ka pigeon. Lawe leka ka Kuʻu pāpā, kākou like, kākou like a kuʻu pāpā, a ka pili manu. I ka manawa, hele ka manu, hele, hele, ʻelua lā, ʻaʻole hoʻi mai. ʻAʻole hele mai e ʻimi mani au e kai kula kekahi poʻe manu e. Hele lalau ʻo ia hoʻi mai. Hele loa mai ka hōʻike o kākou ʻāina. ʻO kuʻu pāpā hele mua e nānā i ka leka. A hōʻea mai kekahi manawa ʻaʻole ʻo ka leka o luna ua hāʻule. A kekahi manawa nei lākou e ke kumu hoʻouna mai lākou ʻelua manu o ka manawa hoʻokahi. Me ka leka like. E, me hoʻokahi hele a lalau e hāʻule, hāʻule aku nō ʻo ia. A loaʻa kekahi. A loaʻa kekahi. Me kēlā, me kēlā. Nui wale nā moʻolelo o ka ʻāina. Aloha nō. I kekahi manawa, noʻonoʻo nā me kēia poʻe mea, noʻonoʻo nō wau i nā mākua, nā kūpuna. Aloha, aloha lākou. Ma muli o kou noho ʻana ma Kauaʻi, i kēlā mau makahiki mua, a neʻe hou aku i Niʻihau. Ua ʻoi aʻe paha kou hoihoi i ka noho ʻana ma Niʻihau ma muli o kou noho ʻana ma waho ala? ʻAe, ʻae, ʻae. No ka mea, hoʻi wau ma ʻaho, ʻaʻole oʻu ʻike ka hoʻowali poi ʻana, kupa laiki ʻoe, holoi maopopo nō e no koʻu mokuʻāina e hana nā mea a pau. Niʻihau ʻoe i maopopo ai. A ʻo koke ʻoe, ʻaʻole ʻoe i neʻe aku mai Niʻihau. ʻAʻole lākou, noho paʻa nō lākou. ʻO Lolena, ʻokoʻa paha ua ʻoi aku kou ʻike ma kēlā ʻano hana o ka hale, ka hoʻowali poi. ʻAe, ʻae. Laiki, even nā hana a ke kāne, he pono e hana. ʻO ia. ʻAe, ʻoki wahie. Oh, aloha kakahiaka. Hana pōhaku, pōhaku. ʻO ia. Pehea mai nei ʻoe? Kaʻu keiki kēia ʻo Kāʻeo, Kauanoelani o Kāʻeo. Aloha nō. A ʻo Puakea kēia, ʻo Hauʻoli kēlā ʻAkaka. A, he mea ka hana ʻo Pau. Aia he kelino ʻo Kauanoe i Kekahi keiki aʻu kau iho i o Hālona. Ka pali kēlā o koʻu kupuna kāne a ʻo ka ʻoe o koʻu kauhānai. Iho, iho kaula. Iho kaula he kika moi. He kika moi. Moi. Iʻa, ka iʻa moi. He mālua i loko leila, ma laila ka, ka, ka moi e hoʻi nei a hāʻule ka hua, ka lākou hua, a ia, hoʻi lākou i waho. ʻAi, ʻai ko kēlā pali, ka hui wai o Hālona. Hālona ka pali, ka inoa pali. E, kaʻu mau keiki, na kēia makua wahine nō i ʻae i ka inoa. A he hōʻike mai nō e ka haʻi ʻana o ka inoa. ʻōlelo mai nō ʻoia, ma laila ʻo Kīkī kāne iho, iho kaula ʻoia me ka ʻupena, hei hoʻolei moi, a ma kēlā lua moi, i loko leia lākou, hele ka moi a nā wahi a pau, hoʻi mai i loko leia, hānau. A pau ka hānau ʻana, a hoʻi lākou i waho. A ʻo ia nō nā pēpē i loko kēlā wā. ʻAe, ʻae, no ka pua. Mākou, ʻaʻole mākou ʻike, a koʻu pāpā, ʻōlelo mai lākou, ʻaʻole hele kēlā pali. Yeah. Nā nā mea, he nui nā mea maikaʻi, nui nā mea maikaʻi. Kēlā ʻano. ʻAe. Kokoke kākou i ka hopena o kēia. No ka hula kāʻeo. ʻAʻole paha wau i nīnau iā ʻoe e hoʻopuka mai kou inoa holokoʻa, kou inoa. Koʻu inoa, koʻu inoa holokoʻa ʻo Emalia Pualeinani Niʻau Likaiana. Mali ka Pilipino e. Pahe ʻo Niʻau nō koʻu inoa wā male ʻole e. Koʻu inoa kēlā. Koʻu wā hele i ke kula ma wane Wailuʻulā. But ʻaʻahe pololei, hoʻopololei ʻia mākou i kēlā manawa. Me ʻawe i hānai ʻia, mālama wale nō. ʻAʻole lawe ʻia ma ke ʻAʻohe oʻu kuleana e lawe i kēlā inoa Wailuʻulā. Koʻu hōʻea ʻana ma Niʻihau, ma laila i hoʻopololei ʻia ai. ʻO ia. E hoʻoili ʻia wai ke Niʻihau. Ka noho ʻana ma. Ma Kauai nei ke kula Waimea, Wailuʻulā. Wailuʻulā, a laila hoʻi i Niʻihau, ʻole lākou ʻaʻole kēlā ʻaʻole, e. Na ke kumu kula na Bernice Hanley. Poʻo kumu mua loa 19 kūmāiwa 30 95 kēlā poʻo kumu i noho ai poʻo kumu kula nui o Hawaiʻi nei, e. ʻAe. Ia manawa. A mea mai, nāna i ʻōlelo mai, inā ʻaʻole ma ke kānāwai i ʻAe lawe kēlā no ka mea, e loaʻa nei ʻae ka Social Security a ʻae ʻāponi ʻana ka ʻano inoa kapakapa, e. A hiki ʻae ke lawe ka inoa kapakapa, e ka loaʻa ʻole ka pepa, hōʻoiʻiʻo nō ʻoe i hānai ʻiʻo ʻia ʻoe, no laila, hoʻololi ʻia. Hilinaʻi, hilinaʻi ka ke aupuni i nā pepa. Hilinaʻi. Me ʻoukou i kēia manawa. ʻAe nō loaʻa pepa. He hauʻoli nō kēlā ʻano ke kula, ka pilikia, e, ʻeha nō ka poʻo, e. He nui nui nā hana e noʻonoʻo ai ʻoe. He noʻonoʻo e. Pehu i ka ulu ʻana o ka ʻike i loko. Ea, ulu nui Me pehu, e ʻoe nānā i māmā nāu, i ʻole pehu kou noʻonoʻo. Kulahi waena. Kulahi waena kēia ʻoe. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe need kēlā ʻano mea. Hoʻohuli ʻia ʻoe e Niʻihau. Hiki ke huki a hoʻokū, a pono hoʻi e mahalo. Hoʻopaʻa ʻia kēia papahana ma lalo o NHCAP me ke kōkua o ma lalo o Grace Pacific Corporation me ke kōkua o NHCAP, ʻo ia nō ka pololei no ka mea ʻo kēia nō ʻo Ka Leo Hawaiʻi kākoʻo mau ʻia e Grace Pacific Corporation.